Een hartlicha Gruss un Welkom saj wie aule nieschieeje Hierasch, dee jieren sea interessaunte Jeschichten horchen. Wie wenschen junt väl Freid biem Toohorchen. Thomas deit sienem Grootpapa tookjikjen, woo dee Figuren utschnieden deit fa de Kjrebb. Dee sagen soo ut, aus wan dee gaunz werkjlich wieren. De Hoad, Josef un Maria met däm Jesuskjint. Biem Tookjikjen woat Thomas meed un schleept doa aum Desch en. Hee dreemt vom Staul en Betlehem. O, docht Thomas, nu kaun ekj gaunz dicht no de Kjrebb gonen. Un daut deed hee dan uk. Un dan wort hee opp eemol gaunz trurich. Oba dan räd Jesus met am. Wuarom best du soo trurich? Wiels ekj nuscht fa die metjebrocht hab. Du brukst doawäajen nich trurich sennen. Bloos dree Dinja mucht ekj von die haben. Ekj schenkj die aules, waut ekj hab. Miene elektrische Iesaboon un miene Computerspels un... Nä, daut well ekj nich von die. Doatoo sie ekj nich vom Himmel no de Ieed jekomen. Waut dan? Schenkj mie diene latste Räakjenoabeit. Oba dee es sea schlajcht utjefollen. Krakjt doawäajen well ekj dee haben. Brinj mie emma aule Oppgowen, wua unjen steit, daut daut nich tooräakjen deit. Dien gaunzet Läwen lang kaust du mie daut brinjen. West du? Jo, daut well ekj. Un aus tweedet well ekj diene Jeratschiew. Dee kaun ekj die nich schenkjen, dee hab ekj twei jebrukt. Krakjt doawäajen well ekj dee haben. Brinj mie emma aules, waut du em Läwen vebroaken hast. Ekj kaun daut aula heelen. West du? Jo. Nu noch mien dredda Wensch. Thomas, ekj mucht de Auntwuat, dee du diene Mama jäwen deetst, aus see die fruach, woo daut jekomen wia, daut diene Jeratschiew kaputt jegonen wia. Dan funk Thomas oba aun sea to hielen un stottad rom. Ekj hab die aunjeloagen. Aules, waut du jeloagen hast, aul dien Trotzen, aul daut Beese, doafst du no mie brinjen, dien gaunzet Läwen lang. Ekj doo daut vezeien un well die halpen, soo to läwen, aus daut rechtich es. Ekj well emma met die gonen un die dän rajchten Wajch wiesen. West du? Un Thomas wull. Von dan jleewd hee aun Jesus un deed opp am horchen. Tschau, tschau, sajcht junt Eva vom interessaunten Jeschichtenprogramm. Un wan du Froagen hast ooda ons waut schriewen west, dan horch no dise Adress: tele-py@gmail.com. Un nochmol buchstabieren wie dee: telelinospy@gmail.com.